بوتفليقه وين زاد؟ بوتفليقه زاد في وجده، يما عيطوا لها المنصوريه غزلاوي، حد كان عيطوا لها الحجه منصوريه، منصوريه غزلاوي، منصوريه غزلاوي في وجده، و 1937 كي زاد بوتفليقه، بوتفليقه اللي ني لو 2 مارس 1937، يسافير كو سيت اني، لا ميم اني زاد فيها ان سيغتان مصطفى بري، واش يكون هذا مصطفى بري؟ بوتفليقه غزل يمات عبد العزيز بوتفليقه منصوريه غزلاوي كانت خدامه حاكمه واحد الحمام كي ابارتيا على فامي بري. لا فامي بري هادو في وجده سيتي بارمي لي فامي لي الجيريان لي بلو ريش دو ماروك. على بالكم بلي كان عدد كبير من الجزائريين اللي كانوا عايشين في المروك او ماروك، يا نومبر امبورطون دو فامي الجيريان كي فيفي او ماروك. Et parmi elles, il y avait beaucoup de familles riches qui étaient propriétaires terriens, qui étaient des grands commerçants, propriétaires de hammams, propriétaires, etc. Il y avait vraiment beaucoup de familles algériennes. D'ailleurs, à cause de ces familles algériennes, il y a eu un énorme conflit politique entre l'Algérie et le Maroc. Bebet Bouteflika, il y a eu Ahmed Bouteflika, c'est Ahmed qui m'a dit à l'époque, où il y a eu Mansouri et Ghazlaoui qui ont travaillé avec la famille Berri. الاول بابات بوتفليقه احمد بوتفليقه كان يبيع في المارشي دو كوميرس اللي تي مونداتير بور لا فامي بري مونداتير يعني يبيع لو برودوي اغريكول تاعو باسكو لا فامي بري تي دي غرو بروبريتير تيريان ويمد بوتفليقه كانت حكمتهم الحمام هذاك العام 1937 زاد بوتفليقه عبد العزيز وليدها يعني وليد المنصوريه وزاد مصطفى بري اللي هو وليد لا فامي بري هي المنصوريه هي اللي رضعت وليدها عبد العزيز وهي اللي رضعت ولي مصطفى بري رضعتهم في زوج دونك مصطفى بري وعبد العزيز بوتفليقه سي دي فرير دو لي يعني في زوج رضعتهم ام واحده باش تعرفوا مليح يا جماعه حكايه لا فامي بري لي تري امبورطونت في تاريخ الجزائر في تاريخ الثوره الجزائريه وفي تاريخ المعاصر تاع اليوم اذا تعرفوا بلي الجزائريين كان هناك اكثر من تقريبا 240 عائله براتيكمون بريسك 273 فامي بريسك يعني 300 فامي كي تي دي غرو بروبريتير تيري او ماروك صادير او ماروك افون لانديبوندونس اي دوبوي بيان افون لانديبوندونس دوبوي لي زاني 30 بور سيرتان دوبوي لي زاني 20 يا في دي فامي الجيريان اللي كانوا عايشين وكانوا مالكين ملك كبير في المروك Les deux grandes familles qui avaient beaucoup de propriétés au Maroc, c'était la famille Bou Abdallah ou la famille Berri. La famille Bou Abdallah, هما اللي كان عندهم des grands terrains في وجدة. وهما اللي داروا فورت الثورة كانت عندهم la base du Malg. Le Malg, يا جماعة, c'est l'ancêtre du DRS. C'est le premier service de l'enseignement. وهذا le Malg était le service de l'enseignement de la révolution algérienne. Ils étaient en train de s'entraîner Ils étaient en train de s'entraîner dans une base de logistique qui était située au niveau des terrains ou là sur les terres de la famille Bou Abdallah Fioujda. Elle a été créée, le MALG, c'est le ministère de l'armement et des liaisons générales, créé en 1957. Le c'est le fameux Boussouf, qui est le premier général de Beltouf, etc. C'est le véritable patron des services secrets algériens. Mouhim de faire un terrier, je m'en ai un terrier, ou de faire un millefait. باسكو عندهم ابعاد يا جماعه ابعاد تاريخيه عندهم ابعاد سياسيه وابعاد تاريخيه لا دوزيام فامي كي تي اون غراند فامي سي لا فامي بو عبد الله لا فامي بري لا فامي بري هما سيتي بلو ريش كو لا فامي بو عبد الله باسكو اون بلوس من لي تيرا اغريكول اللي كان عندهم عندهم فانيك دي حمام دي كوميرس سي اون فامي الجيريان تري ريش Malheureusement, hadou les familles algériennes, ça a un مشكل في 1973 ou 1973, le Maroc, le roi du Maroc, Hassan II à l'époque, il a appliqué était un jeune roi parce que حنا en Algérie, on avait de bons rapports avec le roi Mohamed V, qui كان صراحة داير محمد V, عندنا le boulevard Mohamed V في العاصمة في Alger, le roi Mohamed V كان سند الثورة الجزائرية وكان خلى عائلة الجزائريين يعاونوا في لا ريفوليسيون الجزائريين il y avait des bases logistiques au niveau de se situer sur les terres marocaines là que les armes qui passaient par le Maroc pour soutenir la révolution algérienne à l'époque de Mohamed V c'était extraordinaire il y avait une entente une parfaite union qui j'ai Hassan II ou Lido les relations ont complètement changé en 1973 le Maroc où je dirais je m'arrête dans une politique à être la marocanisation des terres la marocanisation هذه لا بوستيون بوليتيك واش تقول
يعني لو ماروك فولي ناسيوناليزي تو لي تير، تو لي تير اغريكول لي كانو يزابارتوني ا دي زيتونجي، ولا غالب لي زارجينيان كانو هما لي عندهم بزاف لي تير، سيتي لي بروميي زيتونجي لي بلو كونسيرني. سا سابال اكزاكتومون لا ماروكانيزاسيون، لا ماروكانيزاسيون، لا لوا سو لا ماروكانيزاسيون. سيتي ان بروغرام بوليتيك لي دارو حسن دو لي بدا من 73 ل 77 وزاد. Malheureusement, qui le Maroc quand il a pratiqué cette politique, n'a pas les terrains et les grosses propriétés de 273 familles jazaïriennes. Mais nous avons familles de Berri, qui est la famille qui a vécu avec la famille Bouteflika, ou les trabats avec Abdelaziz Bouteflika, ou les frères, يعني مرضاعه مصطفى بري كان ولد العائله هذه. Je te fais un moment de c'est un dossier parce que les Algériens croient que le problème entre l'Algérie et le Maroc est uniquement le Sahara occidental. Non, le problème entre l'Algérie et le Maroc, ce n'est pas uniquement le Sahara occidental. C'est d'abord, ça a commencé bien avant le Sahara occidental. Ça a commencé par ce programme de la marocanisation, de la marocanisation, plus exactement, la marocanisation des terres agricoles. Alors, parce que vous êtes au Sébéen, 273 قريب 300 عائلة جزائرية نحاولهم أكثر من 16000 قطار، يعني بلو دو براتيكمون 17000 هكتار اون ايتي انلفي ا بريسك 300 فامي الجيريان، واحد 273 274 هادو عائلات جزائرية كان عندهم دي تيران دي زيكسبلوطاسيون اغريكول كانوا روحهم والو. كاين جزائريين اللي دخلوا من المغرب اللي دخلوا بالماروك دخلوا ديريكتومون افيك يديهم فير يديهم طالعين ما كان والو، يعني براتيكمون حبسه دحولهم كاع لي تير تاعهم. سو سون دي ميلي ديكتار فريمون دي ميلي ديكتار. اون استيم اليوم كو لا فالور مارشوند تاع لي تير هادو كي ابارتوني اوز الجيريان كي اونيتي اونلفي بار لو ماروك اوز الجيريان سا فو جوسكا 2 مليار دورو افيك لا فالور دوجوردي، يعني لا فالور مارشوند تاع هذا لي تير اليوم راهم براتيكمون 2 مليار دورو. يعني هذاك الوقت ايماجيني 2 مليار دورو كانوا كاسبينهم عائلات جزائريه في المغرب ونحاو لهم لي تيرا تاعهم وراحوا. سي غراف، يعني سيتي ان درام هيستوريك بور لي الجيريان. مالوريزمون لو ماروك نا با اكسبتي نا با الى فيولي. انا نحكي لكم التاريخ، انا ما راني مع النظام المغربي، ما راني مع النظام الجزائري، انا راني مع الحق. اونكور اون فوا كاين تاريخ لازم نحكيوه ولازم الجزائريين يعرفوا. علاش؟ باسكو نورمالمون كان اتفاقيه بين الجزائر والمغرب، يا بيها ان اكور اون كونفونسيون اونت لالجيري و الماروك، سيت اون كونفونسيون كي ايتي سيني لو 15 مارس 1969. على ليبوك الا ايتي سيني بار لو مينيست دي زافير اترانجير الجيريان كي ايتي على ليبوك عبد العزيز بوتفليقه، اي بار لو مينيست دي زافير اترانجير الماروكان كي ايتي احمد العراقي. هادي لا كونفونسيون واش تقول؟ لا كونفونسيون هادي تقول بلي لي زالجيريان لي ماروكان اون لي ميم دووا دو بروبريتي ولا لي ميم دووا بروفيسيونيل في لو ماروك كون في الجيري. يعني الجزائريين اللي عايشين في المغرب عندهم كاع الحقوق تاعهم التجاريه والاجتماعيه والاقتصاديه كيما المغاربه، والمغاربه في الجزائر عندهم كي حقوق اجتماعيه والاقتصاديه كيما الجزائريين. سيت اون كونفونسيون كي ايتي سيني بار لو 15 جانفي 1960 راه ايتي نيغوسيي ايفران. فوالا بلوز اكزاكتومون راه ايتي دو ماروك راه ايتي لو 15 فيفري 1969 يعني اونتري اون ابليكاسيون à partir du 15 mars 1969. Ou normalement, où je collègue, l'article 5 de cette convention, n'est comme l'article 5, je fais il y a une machine qui me chibdette, mais le Maroc et l'Algérie, malheureusement. L'article 5 de cette convention, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que les Algériens au Maroc, comme les Marocains en Algérie, pourront assurer la gestion sous toutes les formes de leurs biens mobiliers, immobiliers, soit directement, soit par mandataire, ainsi qu'exercer toute activité industrielle, commerciale ou agricole, le tout au même titre que les nationaux. L'article 5 a été clair. يعني على حسب الاتفاقيه اللي دارتها بين الجزائر والمغرب 1969 و 1969 les Algériens au Maroc comme les Marocains en Algérie peuvent avoir des biens immobiliers, des commerciaux et faire une activité économique et industrielle. Hassan II n'a pas respecté cette convention. موراها نهار لو ماروك الى ليمو الى حاوس ونحى لي تيرا ا بليزيور ديزان دو فام بلو دون سونتان دو فامي الجيريان. بيان سور لي فامي الجيريان كي دخلوا الجزائر دخلوا معاهم الخدامين كانوا عايشين معاهم اكسيتيرا، كيما لي بوتفليقه كانوا خدامين عند لي بري. دونك لي بري كي نحاولهم لي تيرا اكسيتيرا لي بوتفليقه دخلوا مع لي بري اون الجيري.
اون ريبوست بومدين يعاود يبغى ريبوستي يعني يا حسن دو تحاوس لي زالجيريان بومدين يحاوس لي ماروكان اي سي لا اوس كون ابل لي فام ماروكان اكسبولسي دالجيري ا بارتي دو 1975 on estime que pratiquement 45 000 familles marocaines ont été expulsées de l'Algérie. Mais la grosse différence, c'est que les Marocains d'Algérie n'étaient pas des riches, ne possédaient pas beaucoup de terres, de commerce, etc. Alors que les Algériens qui ont acheté le Maroc possédaient des villes, possédaient des terres, des exploitations agricoles. C'est la grosse différence. وهذا لو دوسيي il empoisonne jusqu'à aujourd'hui les relations entre le Maroc et l'Algérie jusqu'à maintenant il empoisonne و parmi les problèmes اللي كاين على جالهم كاين حرب بارده بين المغرب والجزائر يعني parmi les gros problèmes qui causent une guerre froide c'est ce dossier là qui n'est pas encore réglé l'Algérie a demandé au Maroc officiellement d'indemniser ces familles حيت لهم اللي تيرا تاعهم وحاوستهم عاود خلصهم aujourd'hui 17 000 hectares ça vaut pratiquement 2 milliards ou le Maroc demande la même chose que tu te mets avec Haouz pour les Marocains 45 000 familles d'ailleurs une association c'est l'association des Marocains expulsés d'Algérie il y a des milliers كبير سياسي كبير اللي normalement le كان دولتين يعني les deux états le Maroc et l'Algérie doivent revenir à la convention de 1969 La convention d'Ifran du 15 février 1969, appliquée à partir du 15 mars 1969, c'est une convention qui règle tous les problèmes. Tout le Jazair a le droit dans le Maroc, tout le Marocain a le droit dans le Jazair. Malheureusement, ça n'a pas été fait. C'est l'une des raisons. Je vais vous faire comprendre, c'est important de vous faire comprendre, pour que vous ne vous soyez pas dans le monde de la Chouardie, mais le problème n'est pas le problème entre le Jazair et le Maghreb, mais il n'est pas le problème avec le Sahara. Il y a un problème. Ça a commencé bien avant le Sahara occidental parce que les Marocains ils disaient que le problème était uniquement lorsque nous avons fait la marche verte pour prendre le Sahara occidental. Ce qui est faux, ça a commencé en 1973 avec l'expulsion des agriculteurs et des grandes familles propriétaires de